Ada yang berbicara dan keras sekali suaranya kayaknya belum. Tuh, bukan di sini. Yang di atas mungkin yang soleha ada. Takut sendirian kali harus bisa. Coba ibu yang merasa mendengar yang di sampingnya berbicara angkat tangan biar dibantu. Di atas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua, jumpa lagi dengan saya di channel YouTube Manisha Al-Fatih. Ada yang menarik sobatku semua, salah satu video ceramahnya Buya Yahya yang lagi viral di media sosial. Ketika beliau sedang mengisi kajian, sedang berceramah, tiba-tiba beliau terhenti seketika. Beliau mendengarkan suara aneh, teman-teman. Sampai beliau meminta kepada timnya, kepada jemaahnya untuk memeriksa di mana sumber suara tersebut, teman-teman. Suara tersebut cukup mengganggu Buya Yahya dalam mengisi kajiannya. Sampai beliau terhenti, sampai beliau meminta jemaah dan timnya untuk mencarinya, teman-teman. Namun yang uniknya, teman-teman, kalau saya simak videonya, saya perhatikan videonya, tidak saya dengarkan suara satupun yang mengganggu pendengaran kita. Tapi anehnya, Buya Yahya malah mendengarkannya, teman-teman. Oke, sahabatku semua, langsung saja mari kita simak videonya. Perhatikan ada yang. Itu. Ada yang berbicara. Posisinya, sahabatku semua, posisinya beliau sedang mengisi kajian, teman-teman, di dalam majelisnya. Lalu tiba-tiba beliau menghentikan kajiannya karena beliau terganggu dengan suara-suara yang beliau dengarkan, teman-teman. Tapi sahabatku semua, yang anehnya ketika saya berulang kali, sebelum saya reaksi video ini, teman-teman, saya juga sudah dengarkan berulang-ulang kali menggunakan headset seperti sekarang ini. Saya tidak mendengarkan suara yang aneh seperti apa yang beliau tanyakan kepada jemaahnya. Sampai beliau bertanya kepada jemaahnya, kepada timnya, bahkan beliau meminta tim dan jemaahnya untuk mencari sumber suara tersebut, teman-teman. Dan keras sekali suaranya kayaknya belum. Tuh. Bukan di sini. Yang di atas mungkin yang soleha ada. Takut sendirian kali harus bisa. Coba ibu yang merasa mendengar yang di sampingnya berbicara angkat tangan biar dibantu. Di atas. Sampai beliau meminta kepada jemaahnya, bagi yang mendengarkan sumber suaranya di sebelahnya, coba angkat tangan, teman-teman. Beliau memastikan lagi, siapa tahu ada di antara jemaahnya suara atau sumber suara tersebut. Tolong di atas. Soleha. Sobat PP di atas ada yang berbicara. Buya sampaikan majelis taklim adalah majelisnya Rasulullah. Maka jika ada orang berbicara yang mengganggu yang lainnya, dia telah mengganggu orang yang datang di majelisnya baginda Nabi. Kadang yang diajak ngomong tuh pengen dengar karena menghargai, akhirnya nggak enak begini. Makanya termasuk kalau datang jangan salaman. Kalau lagi majelis dimulai. Jangan membagi-bagi air. Apalagi kota amal berjalan. Karena majelis harus dijaga dan dimuliakan. Saya tidak suka kalau ada majelis ada kota amal berjalan. Itu mau bicara mau konsen begini, ada kota amal begitu putus. Air ketemu belum masih ada berbicara ini. Masih ada yang berbicara ini. Beliau mempertanyakan kepada jemaahnya, kepada timnya, apakah sudah bertemu sumber suaranya. Iya, ini orang lagi ngobrol minum kopi ini. Gimana? Karena tidak ingin, pasti ada yang terganggu seperti itu. Kalau Buya tidak terganggu, Buya menjaga jamaah yang datang. Pasti yang di sampingnya terganggu, cuma tidak enak mau ngingetin karena mungkin dia orang tua atau bagaimana. Buya kita, hah? Nah itu di atas tuh. Yang salah itu di atas ada. Nggak ada orang. Wah ini. Baik. Kira-kira surah apa yang didengarkan oleh Buya Yahya, sahabatku semua? Tentu saja ini membuat kita penasaran, teman-teman.
Setelah dicari, bahkan beliau meminta timnya, meminta jemaahnya mencari sampai ke atas, ke tingkat 2. Tidak ditemukan sumber suaranya. Bahkan beliau mendengarkan suara di atas, katanya teman-teman. Ketika dicek oleh Satpol PP, oleh timnya, tidak ada orang di atas sana. Lalu kira-kira suara apakah yang beliau dengarkan? Saya teringat dengan sebuah peristiwa teman-teman yang viral pada tahun 2011, yang mana di sebuah kampus teman-teman ketika ada kuliah antara dosen dengan mahasiswa, terdengar suara aneh teman-teman. Ketika adanya sebuah persidangan, maka ada mikrofon menangkap suara yang tidak ada sumbernya teman-teman. Dan ini mengemparkan pada tahun 2011 kemarin. Ini berbeda kasusnya dengan Buya Yahya. Kalau Buya Yahya, beliau mendengarkan suara, tetapi kita semua tidak mendengarkan apa yang beliau dengarkan. Tetapi pada peristiwa ini, semuanya bisa dengarkan. Bahkan kita semua bisa mendengarkan dari videonya, sahabatku semua. Semua yang berada di dalam ruangan tersebut, di ruangan perkuliahan, menjadi panik, teman-teman. Oke, coba kita simak videonya. Selanjutnya adalah sesi tanya jawab. Di sini saya akan membuka 2 termin. Ini video jadul ya, sahabatku semua. Kualitas videonya pun juga kurang bagus, teman-teman. Dia bilang, dia PNS. Dia bilang, jika Anda jujur, Anda akan dikucilkan. Itu bagaimana tanggapan Anda? Dan yang kedua, pernahkah Bapak berniat untuk korupsi? Terima kasih. Ketika itu saya sedang sendirian di luar. Cek. Nah, ketika itu saya sedang sendirian di ruangan dan tiba-tiba ada seorang wanita cantik menghampiri saya. Nah, kemudian dia Dengar jelas ya, sahabatku semua. 2 kali suara perempuan terdengar, suaranya tertangkap di mikrofon, sahabatku semua. Dan dapat kita saksikan teman-teman, videonya hanya ada 2 mikrofon, sahabatku semua. Yang satu digunakan oleh narasumber dan satu lagi sedang tidak digunakan, teman-teman. saya sedang sendirian di luar. Cek. Ini suara yang pertama, sampai narasumber cek soundnya, teman-teman. Mencek mikrofonnya. Kemudian dia Dapat kita saksikan, sahabat semua, di dalam video, pada suara kedua yang terdengar ini, dapat kita saksikan mereka terlihat panik, sahabatku semua, narasumber dan mahasiswanya. Dan pada suara yang ketiga, nanti akan membuat lebih kacau lagi, teman-teman. Mahasiswanya sampai bubar ketika mendengarkan suara yang ketiga. Oke, kita lanjutkan videonya. Bercerita ya tentang rekan saya, Bang Samad, itu sekarang menjadi ketua KPK. Bang Samad itu diprotes oleh dosennya. Ada caranya. Teman-teman bisa mendengarkan? Seperti seorang perempuan yang sedang menyanyi. Coba kita ulang lagi videonya. Bercerita ya tentang rekan saya, Bang Samad, itu sekarang menjadi ketua KPK. Bang Samad itu diprotes oleh dosennya. Ada caranya. Ada caranya. Dosennya. Ada caranya. Dosennya. Ada caranya. Ada bagus, bagus. Iya, kepada Bapak besar ya, dan selamat Satu kelas terlihat panik ya, sahabatku semua. Mahasiswanya berdiri semua, nampak sekali, teman-teman. Dan bisa kita rasakan bagaimana suasana kelas ketika perkuliahan tersebut, teman-teman. Terasa kali kepanikan mereka. Jadi berbeda kasus dengan Buya Yahya tadi, sahabatku semua. Ini dapat kita dengarkan 1 kali suara, 2 kali suara, dan yang ketiga kali terdengar jelas suara yang tidak ada sumbernya, namun terekam
tertangkap oleh mikrofon, teman-teman. Suara perempuan yang menyebutkan ada caranya. Dan ini membuat mereka panik, teman-teman. Kalau Buya Yahya, hanya beliau sendirilah yang mendengarkannya, sahabatku semua. Para jemaahnya tidak mendengarkan, dan kita pun juga berulang kali kita ulang-ulang videonya menggunakan headset, kita juga tidak mendengarkan, teman-teman. Jadi kira-kira apakah yang mengganggu pendengaran dari Buya Yahya tersebut, teman-teman? Oke, teman-teman semua, cukup sekian dulu video kita pada kesempatan kali ini. Saya Reski Mesa Putra. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.